メリカはロサンゼルスに来ております。キャッシュゲーマー横澤をやっぱ活躍させなきゃいけないなと思って、バリーズビッグベットポーカーっていう配信にまずは3日間ですね出場しようと思っております。 Oh, what a play by Masato. It's gonna be hard to call. It's a tough call.2日連続でなんと16,870ドルということで結構な金額を勝ちました。というわけでこれがコマースのキャッシュエリアですね。半端ないですね。アメリカ最大のポーカールームということで、すごいね、これ本当に。しかもこれまだ昼ですよね。昼12時とか1時とか。ホールデムだけじゃなくて、オマハとかミックスゲームとか、いろんなテーブルが立っております。そしてですね、新しくね、これを作ったらしいんですよ。ハイリミットポーカールームラウンジみたいな。端っこにハイリミットエリアができたらしくて、ここでハイレードの卓を立てていこうっていうのが今ちょっとコマースの狙いらしくてですね、ここがハイリミットポーカールーム。Hello. You have a seat of 2040 in order? No seat on there, but I can put you on the list. Okay, Masato. Masato? M-A-S-A-T-O, yeah.はい、というわけで、結構待ちました。2時間半ぐらい待って、やっと呼ばれたので2040プレイしていこうと思います。カット。イエーイ、ベリーベリーハッピー、 Thank you Tommy。 ありがとうございます。というわけでロサンゼルス4日目ですね。ロサンゼルス4日目となっております。昨日は2040のキャッシュゲームをプレイしまして、プラス2300ドルぐらい買って終えることができました。明日が結構高いレートの配信卓になりそうで、50-100 の、スタンドアップゲーム付きスタンドアップゲームといえば、横澤チャンネルでも何度もね、激デカ何十万ドルポットとかになってきた危険なゲームではあるんですけど、いくら負けるか分かんないというか、大変大金が動きますので、まあ、少しでもちょっとお金増やしておきたいなというふうに思っております。で、今日はもう1日キャッシュゲームがっつり打とうかなというふうに思ってまして、2040今日も座っていこうかなというふうに思います。でね、ロサンゼルスね、ゲームいいんですよ、かなり。夜になったら2040ほんと3択とか立ってる時もあるぐらいなんで、かなりチャンスかなというふうに思いますので、まあ、ここまで2万ドル勝ちということで、勝ち勝ち勝ちって3日連続で勝ちになってるんですよ。4連勝に記録を伸ばしたい、まあ、ないし、あんま負けすぎないようにしたいですね。というわけで行ってみましょう。レッツキャッシュゲーム。おはようございます。ロサンゼルス5日目になりました。早いですね。あっという間です。本当に昨日もキャッシュゲームをプレイしました。結果ドゥルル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 
今回旅初の大敗ということでマイナス$9,280の負けになってしまいました。でかいっすね。$9,280負けとか言ってるんですけど、ほとんど一番でかくなったクイーンジャックスーツのハンドですね。リバー$9,000ベットされたんで $24,000ポット。あれで一撃で$12,000ぐらい負けてるんで、$24,000のポット以外は、まあ、いい感じにこうじわじわ増やして、一撃でドカーンって負けちゃったっていう感じですね。まあ判断難しいですね。まあ降りるとしたら本当にリバー降りれるかどうかっていう話なんですけど、僕が強いハンドあんまり持ってる可能性が低いで、向こうは強いハンド持ってる可能性が高いみたいなシチュエーションで、やっぱりハイレートのプレイヤーってすごいプレッシャーかけるのが好きなんですよね。まあ、僕もよくやりますし、でああいうことやられるともう言っちゃえばギャンボーになるんですよ。絶対に毎回フォールドでもダメだし、毎回コールでもダメだし、まあそこをうまいことバランスでコールしたりコールしなかったりっていうのは相手だったりシチュエーションに分けて、まあ、分けなきゃいけないっていうのがやっぱ難しいっすね。なんかハイレートならではっていうハンドでしたねっていう感じで、ちょっとこう考えるところはあったんですけども、まあここまで配信卓で勝ち、キャッシュゲーム勝って、昨日のキャッシュゲーム負け、4日間のトータルでプラス $9,860ということで、まだ収支的にはねプラスなんで、まあそれは全然良かったかなというふうに思います。この調子で勝ち続けられればいいなというふうに思います。まあ毎日勝つことはできないんで、勝って負けてみたいな感じで、まあバランスよく勝っていけたら、いい旅になるんじゃないかなというふうに思います。というわけで今日もこの後配信卓があります。しかもレートが一番高いです。$50、$100で、まさ結局ねストラドルが多分入るんで50、100、200になる可能性もすごく高いと思うんですけど、今日はかなりハイレートの配信卓ということで楽しみにやっていこうかと思います。というわけで行ってみましょう。レッツ配信卓。Oh, they gonna start? Hello! Yoko!You guys are playing? Yes. I just have floor balls. I'm 2009. ディーラーさんたちが先に来てポーカーしてました。おもろ。こういうの好きだな。裏方さんたちの遊び。Yes! Yeah! ああ、プラペン。というわけで、バインはビビって1万にしました。レートがでかい上に絶対ストラドルするし、スタンダップゲームもあるんで、多分一瞬でこの1万ドル溶けるんで、ビビって少なめにバインしました。見てください、このバイン。1000万持ってますよね、怖いので、やっぱ1万にしておきましょう。というわけで、ジャングルマンまだ来てないですけど、キャッシュゲーム開始します。Let's go. Stand up. What's up, guys? D22 Zoso Wayne Chung here. And it's a 5100-100. Jungle's a little late, but Masato's in the house, so... Yep, Masato's the biggest poker vlogger. One of the biggest vloggers, anyways, on Earth. He's from Japan. Some nice hands here as well. Hey, thank God we're not playing progressive. You know what progressive is, right? Guys. Little pep in his step today. And, you know, just flop the nuts. Or second nuts, or whatever. It's effectively the nuts. But that's what happens when you have pep in your step. Look at this, Masato losing nothing. Oh, my God. Okay. How can you do that? Whatever. Harry, limp into back raise. You okay, Harry? You want to leave? No, give me a dollar. 15. Which, of course, everyone knows is perfect poker and only leads very powerful. All right, there we go. See it flop. Let's see it flop. It is like, David's liking that. Check. And Masato's thinking shove or call. I'm pretty sure he's not thinking. Oh, that's bad, isn't it? Okay, wow, what? This is like, okay, Masato time. Is this it? I guess just go all in, right? 4, 5, 6, like 8, 7K or something. 6K. It's got like 7. I don't know. It's the bottom of David's calling a bluff range. And Harry running so bad. Filling at 18, and here's the stuff we want to see. David is up 45,000. L down 40K, or 37K. Harry losing all of his awesome. Yeah, wow. It's all good. Once, twice. So much. Hell, for wild. I mean, the whole time there, you can't run it twice. Just whatever happens. I wanted to run it twice, and I was like, bro, this is a small pot. Let's do it. I knew it wasn't, but it was like, we ran it once. Boom! I
Capitano has a pair. Nice. Says I like okay now it's me. Yeah okay. So if you guys wanted a smooth non-turbulent ride you might have to. He's got it 9k behind and he re-raised yeah he has to get shorter yeah stack. So he's figuring that let's hope it's a race. He's got the best hand. He actually has the best hand. You know it's coming. It feels like the fives is the underdog, but ace king is actually the slight underdog. Oh, king right away. Club, got club. Back door, can clubs. A five? No. There's no back five door straight. Ends it. Oh, now he needs a five, exactly the five, and no other five, only the five. Can he hit a five? Says all in for his last 2K. Good. Masato is like, yeah, what? That's the minimum, I think. Oh, this is brutal stuff.一人で来たのに大きな余裕がいるようにいくら負けるか分かんないというか、この大変大金が動きますので、ちょっとやっぱり不備なさせなきゃなってことをあんま負けすぎないようにしたいですね。I got a natural eight. Oh damn! Oh no, you don't. Well, well it does. Runner, runner. Are you folding a better hand? You fold, I call. Yeah. Yeah. I just... Hands that kind of deflate. I hear five cash games. Yeah. So Masato ripped it. Uh-oh. Yeah. Stacks. Yeah, she limps with the jacks. Sneaky. Masato raises with aces. Calls King 10 off. And Brittany, she hasn't been good. I put some on my kings or queens. I got one off the sometimes I'll go extra large. Nine. Wow. He wants to compound the pot as fast as possible. というわけで、キャッシュゲームが終了しまして、デデーン、めちゃくちゃ
ちゃ勝ちましたねこれ。おお、Thank you。Thank you。みんなも祝ってくれましたが、今日ねものすごいジェットコースターでしたね。最初1万ドルからスタートして、なんと僕1万ドル4回バンインしてるんですよ。で4万ドルバンイン、2倍3回して、ピークは3万5000ドル負けまで行って、3万5000ドル負けからまさかのとんでもない大吹きをしました。最後キャッシュアウトしたのがなんと6万8624ドルということで、最後のスタック1000万超えです。トータル2万8624ドル勝ちということで、めっちゃ勝ちました。嬉しいね、めちゃくちゃ嬉しいです。何も言うことないっすね。この5日間、すごい本当に調子よかった。勝ち勝ち勝ち負け勝ち、5日間やって4勝爆勝ち、めちゃくちゃ嬉しい。特にこの、あーもう今日は終わった、4万ドル負けか、どうしよう、明日からラスベガスでハイステックスポーカー打つお金ないかもしんない、どうしようとか思ってたんですけどね、しっかり勝ちましたね。嬉しいですね。プレイは多分めっちゃ良かったんじゃないかな。際どいハンド多分全部降りれてたと思うし、バリューもちゃんとしっかり取れてたし、いいブラフも何回かあって、デュース3スーツのブラフは盛り上がりましたね。ちょっとやったら盛り上がるかなと思ったんですけど、めちゃくちゃ盛り上げられたんで、ベストな展開でしたね。What's up yo? Sato Sato Masato Masato number one Yamasato Yamasato Let's go Yamasato パパパパウじゃないのよ。ジャングルマン、ハロー。ジャングルマン、あの飛行機が飛行機が遅刻してゲーム間に合わなかったっていう。ありがとう。So unfortunate. You are today. Bad luck. Yeah. Wayne.というわけでキャッシュゲーム終わったんですけど、遅れてきたジャングルマンと一緒にコマースの偉い人に挨拶してほしいって言われました。どういうこと？この人が偉い人です多分。こんな偉い人に挨拶してほしいって言われるようになっちゃったな俺も。Nice to meet you. Nice to meet you. Masato. How did it go for you today? Yeah, very good. It was very fun. Thank you for inviting me. Of course. You're like Converse Pros. Converse Pros. Great.なんかセレブになった気分ですね。こんな偉い人に紹介したいとか言われちゃって、こんな写真なんか撮っちゃって、いやー横沢もちょっとずつやっぱね、世界の横沢になってきてるかもしれないですね。皆さんのおかげで本当に、もうみんな動画のこと言ってくれるんで、配信のチャットも日本人すごいいっぱいいたよとか、本当に皆さんが見てくれてるおかげですね。 YouTube を感謝ですね。期待に応えなきゃいけないんで、今後も勝ち続けましょう。皆さんのおかげでここまで来れたんで、もっともっと高みまで登っていきたいですね。いや、やる気出たわ、明日からのハイステックスポーカーも。というわけでロサンゼルス編、カンと言いたいところなんですけども、これからまたキャッシュゲーム打ちに行きます。真面目すぎるんで、24時のキャッシュゲームに名前入れてきます。行ってきます。これからですね、ラスベガスの方に向かっていこうと思います。今日から3日間がまさに本当の意味での本番だと思いますので、急遽動画を回してるんですけどってやつです。これ事件が起きまして、僕今から人生初乗ります。一番緊張してるかも、人生のポーカー師匠。これがスタジオですね。